Dia jalan sampai pegel banget gue nih. Kaki gua lecet, Bang. Lah, kondangan ke 3 rumah. Tuh, kaki gua pada lecet tuh pakai sendal. Kata mana kagak nyisa pisan duit ini dia tuh, mana gua belum beli rokok. Lah gua kayak belum beli beras buat masak kita malah belum punya beras. Tunggu lihat-lihat apa sih berkatnya? Tahu kondangan sampai 3 rumah ini berkatnya dapat apaan? Pengen tahu. Busuk deh. Apaan ini? No, beginian doang no. Apa sih ini? Ya ilah ilallah. Bujung. Usang, gua titip pisang Bang berkatnya. Lah krian segitu hebohnya, segitu megahnya. Lah berkatnya tibang pisang kukus. Ya ilah ilallah. Dangdut mah nyohor banget Bang ya. Lekuan panggung sampai lebar banget kayak lapangan bola. Ya ilah. Tenda Roman sampai brening banget warnanya. Ya ilah ilallah. Keras banget Bang pisang lagi belum empuk. Enak banget pakai kopi pahit ini ya. Halo. Lu Bang. Assalamualaikum. Salam. Salam. Anterin undangan ini Bang. Bujuk boseh. Gua aja baru pulang kondangannya udah datang lagi aja. Lihat. Ya. Alhamdulillah. Bukan gua. Ini mah Samsore. Samsore ini mah Samsore. Lah. Ini mah salah. Emang abang namanya siapa? Lah Samuel kok mah. Samuel Genset. Ada kayaknya ada Samuel. Nah, ini nih ada dua nih, ada dua nih. Ada dua. Samber gledek sekalinya ada sampai dua. Dua. Ya ilah ilallah. Gua kondangan lagi baru kelar ini, ntar ada lagi lu udah nganterin undangan lagi aja. Saya mah cuma nganterin doang, jangan marah, saya mah dibayar. Lu kalau nganterin jangan mau, bisa-bisa kalau ada nama gua. Saya nganterin doang, Bang. Ya, Assalamualaikum. Lu bocah Romana. Heh, besok-besok kalau nama gua buang aja, bakar kek. Iya, Bang. La ilaha illallah, udah datang lagi aja. Undangan lagi aja gua buat masak ntar lagi gua belum beli beras belum apa ini. Emang lu juga sih ah. Lah ngapa gua? Gua mah emang dari awal gua udah kesal sama lu. Lah kesel ngapa lu sama gua? Udah gua di sana juga lagi kongko sama temen gua. Mana gua baru ketemu, baru kongko lagi. Udah ribut yang ngajakin pulang. Dangdut dia baru mau mulain. Lah lu jadi mentingin temen sama mentingin bini, Bang? Gua orang mah kata gua ya kalau mau kondangan mau ontong pakai dandan. Dandan pakai lama, buat lu cakep kagak yang ada kayak diakocan muka lu. Busuk-busuk. Lah lu jadi ngina banget bini, Bang. Lah bukannya lu apa-apa bikin gua kesel mulu sih lu. Lah lu jadi kondangan, pulang kondangan jadi gua yang dimaki-maki, gua dandan diomelin. Lah. Orang mau bersyukur, Bang. Jadi gua kondangan juga nggak malu-maluin. No, bininya siapa ona? Kondangan rapi. Jadi gua dibilang kayak dakocan. Emang lu mah, Bang. Salah. Ya, iya, Bang. Ya, ampun, ampun. Ya, aduh, ya, pecah. Ya, Lu, Bang. Lu, Bang. Lu. Ampun, ampun, ampun. Gua kesel banget, Bang. Gua dibilang kayak gentong lah apalah. Emang kagak urup pisan lu pakai baju begitu, Mas. Aduh. Udah kayak toren lu. Jadi mentingin temen-temen sama bini. Jual bini jelek-jelekin, Bang. Tega lu, Bang, sama bini kalau gitu caranya mah. Enggak. Makan tuh bak tuh. Makan. Makan. Nih, makan pisang nih. Nih, pisang berkat makan malu tuh. Tuh, tuh. Ngehina banget bini lu, Bang. Enggak, cakep lu, cakep. Cakep lu kayak Tega banget lu, Bang, sama gua. Cakep lu kayak princess sudah. Ya. Bikin kopi, bikin kopi. Bikin kopi. Awas tuh kalau maki-maki gua lagi, ngatain gua lagi, awas lu. Bikin kopi pahit ya. Pusut deh. Masa Allah. Udah mending ngerepotin. Emang umpan mah kalau apa-apa kagak mau ngalah. Gua lagi aja yang salah. La ilaha illallah. Ya ilah. Berkat udang pisang doang. Pemirsa, pisang. Pulang kondangan gue dapet pisang doang tuh.